Ta część, która odstaje od drzwi wejściowych, głównych, też będzie cała podświetlona. Okej, czy to jest tak, że to będzie podświetlenie, ale czy to będzie się świeciło jak gdyby ten kamień, czy to będzie on będzie naświetlony? Czy Kamień jak to... będzie się świecił. Ale dosłownie kamień będzie się świecił? Dosłownie. Właśnie to będzie miejsce wielosezonowe, że zimą również będzie otwarte. Natomiast ten taras w 3/4 wielkości będzie przeznaczony na ogród letni kawiarni. Okej, czyli taki ogródek typowy. Okej, super. Powiedz mi, czy to będzie też użytkowany... No, najistotniejszą kwestią tutaj oczywiście są finanse, bo co się okazuje, kosztorys, który był na początku wykonany, na ten moment już 3-krotnie przekroczył rzeczywiste wykonanie. Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu, propagowaniem życia poza siecią. I tym wszystkim, co by tak można było powiedzieć, że jesteśmy w stanie nie płacić rachunków. Czy to jest możliwe? No wiadomo, że różnie to bywa, czasami się udaje, czasami nie. Wiadomo, teoria z reguły to tak wszystko nam wychodzi. W praktyce trzeba się postarać. Słuchajcie, mamy przepiękny widok, a dzisiejszy odcinek będzie dedykowany temu, żeby pokazać Wam niezwykłe miejsce. Co to jest? Zaraz się przekonamy, zaraz zobaczymy. Z całą pewnością to, co będziemy dzisiaj oglądali i to, co będę Wam pokazywał, jest posadowione na wodzie. A więc lecimy, sprawdzimy, zobaczymy. Przyznam się Wam, że jestem niezwykle ciekawy, co tam zastaniemy, co zobaczymy. Tak nie do końca nawet chciałbym Wam tutaj mówić o szczegółach tego miejsca. Myślę, że wspólnie razem dowiemy się w odpowiednim czasie. Także zaraz poznamy kogo? Cześć Moniko. Cześć, witam. Cześć. Słuchaj, jest mi bardzo, bardzo miło, że zgodziłaś się nas zaprosić, tak mogę powiedzieć? Albo że się wprosiliśmy, o, bardziej w ten sposób. Powiedz mi, o co chodzi? W ogóle, wiesz, no bo myślę, że tak, miejsce jest niezwykłe, ja już pozwolę sobie tutaj jeszcze widzom pokazać tą, tak, wiesz, jaki masz tutaj widok za oknami, tak? Powiedz mi, skąd pomysł, o co tutaj chodzi? W ogóle, co to jest za miejsce i jaki tutaj masz plan w związku z tym? No tak. Faktycznie oryginalny pomysł. Pomógł mi w tym mój partner, Marian. Okej, super. Czasami dostaję za to też po nosie. Burę? Tak. Chodzi o to, że ma tutaj ja projektuję wnętrza, zajmuję się realizacjami głównie pod klucz. Poza tym jestem wzornikiem z wykształcenia. Więc cóż, tak jak wspomniałam, oryginalny pomysł. Docelowo ma się tutaj mieścić moje biuro projektowe, projekty wnętrz, oraz showroom luksusowych produktów do wyposażenia wnętrz. Okej, skąd ten pomysł? Skąd ten pomysł? Wcześniej wynajmowałam niewielkie biuro. Po przeprowadzce do Piły pomyśleliśmy o tym, żeby otworzyć swój lokal, żeby kupić swój lokal. No i przypadkowo, analizując wszystkie możliwości tutaj w mieście, no padła propozycja, a może kupimy barkę. No na początku tak trochę, powiem szczerze, podchodziliśmy do tego pomysłu, no jak to ująć? Sceptycznie? Sceptycznie, tak. Natomiast no, zaczęliśmy się dowiadywać, analizować, robić kosztorysy, no i stało się. Dotarliśmy do właściciela, kupiliśmy barkę. Barkę, która stała tutaj chyba z 4 lata, była 2 razy podtopiona, przewrócona leżała, była udręką miasta. Generalnie nie było na nią mocnych, bo właściciel, może tutaj już właściciele po kolei się zmieniali, natomiast jakoś nikt do końca jej nie doprowadził do stanu zadowalającego. Po prostu było to wraczysko. No i no, zmieniliśmy już to dość w dużym stopniu. Obecnie trwają prace wykończeniowe wewnątrz. Zewnętrzna część już jest generalnie prawie na ukończeniu.
Okej. Powiedz mi, czy mogłabyś nam może coś pokazać tutaj, tak wiesz, żebyśmy chociaż sobie zerknęli, bo z tego co widzę to tak, mamy tutaj pokład, tak, powierzchnia. Jakiej wielkości jest tutaj ten... 300 metrów kwadratowych. 300 Okej. metrów. 2 poziomy plus jeszcze takie pół piętro. Może tak to ujmę. Ponieważ docelowo chcę, żeby, tak jak wspomniałam, żeby tu było moje biuro z showroomem, natomiast jest też przestrzeń przeznaczona docelowo w przyszłości na kawiarnio-winiarnię. Dobre winko na stacką dobrych serów. Okej. Bazą do tego jest barka. To jest barka taka, która była rzeczną barką do przewozu materiałów sypkich, jakichś pewnie piasku, czegoś, tak? Tak Nie, wcześniej ona stricte była zakupiona i od samego początku jej przeznaczeniem była restauracja. To była stara restauracja Mississippi, która jakiś czas, ileś tutaj lat funkcjonowała w Pile, przyjmowała gości jak najbardziej. Natomiast po pewnym wypadku zalania jej po prostu właściciele postanowili ją sprzedać. Ona została podtopiona, tak? Czy coś takiego, tak? Aha. I trzeba było ją tam, ty ją kupiłaś w wersji takiej podtopionej, czy już jak była wyciągnięta? To znaczy nie, nadal stała na brzegu, natomiast była postawiona już w pionie stała, także jakby wody w niej nie było, natomiast była w opłakanym stanie, całe drewno było po prostu zgniłe, wszystko. Zresztą to było miejsce akurat, gdzie przebywali bezdomni, więc można sobie wyobrazić, jak to wyglądało w środku. Ja stwierdziłem, że wyjdziemy, także o ile dało radę tutaj Cię wyciągnąć na zewnątrz, ja domyślam się, że bardzo byśmy chcieli się dowiedzieć czegoś tutaj na temat tej elewacji zewnętrznej, bo można powiedzieć, że z całego tego remontu, czyli z tego wnętrza, w którym byliśmy przed chwilą, to co widzimy na zewnątrz jest tym elementem, można powiedzieć, takim chyba już dosyć tam na etapie, to już jest koniec? Tak, czy... tak. Może przejdźmy jeszcze bliżej tutaj tej części frontowej. Cała elewacja pokryta jest 3 mm kamieniem, to jest naturalny kamień firmy Slatline. Część właśnie tutaj przy tym dużym oknie plus ten łuk będzie świecił, ponieważ on jest transparentny. Pod spodem, pod całą tą zabudową są LEDy. Następnie cała zwyczajna jakby część bez podświetlenia i ta część, która odstaje od drzwi wejściowych, głównych, też będzie cała podświetlona. Okej, czy to jest tak, że to będzie podświetlenie, ale czy to będzie się świeciło jak gdyby ten kamień, czy to będzie on będzie naświetlony? Czyli kamień jak to... będzie się świecił. Ale dosłownie kamień będzie się świecił? Dosłownie, czyli jakby... To znaczy, to była tak, jakby była szyba mleczna, coś w tym rodzaju? Tak. Okej. A to Ci powiem, już jestem bardzo ciekawy. To może być takie dosyć tam takie... Jest oryginalne, tak, oryginalne rozwiązanie. Cóż jeszcze, jeżeli chodzi o elewację zewnętrzną, a zresztą na schodach też jest ten sam produkt. Też jest kamień elewacyjny właśnie firmy Slatline. Następnie z drugiej strony tutaj końcowej barki mamy jeszcze fontannę, kaskadę wodną. Wykorzystamy wodę. Czyli będzie po ścianie leciała woda, tak? Dosłownie? Tak. Możemy przejść się tam. Okej. A wiesz co, bo bardzo bym chciał jeszcze zerknąć tutaj ten przód, wiesz, żebyśmy, czy mogłabyś tutaj 2-3 słowa, bo to jest tak, ta szyba wystawowa, tam swego rodzaju, bo to tak można było powiedzieć, tak? I tu jest kawałek tarasu, tak? Ten taras będzie w jakiś sposób zabudowany, czy to będzie taka część nieużywana? Nieużywana, to będzie część póki co nieużywana. Aha, okej. Czyli takie bardziej na zasadzie ozdobnej części takiej... Tutaj będziemy chcieli robić jakieś ekspozycje okazjonalne na tej zasadzie. Okej. Dobrze. Czyli co, proponuję, żebyśmy się przeszli z przodu zobaczyć, Proszę, tak? Jak to oczywiście. wygląda? Dobrze. Cała forma została zaprojektowana przeze mnie. Aha, czyli to był Twój pomysł? Tak. Inspirowałam się twórczością Katarzyny Kobro, polskiej rzeźbiarki międzywojennej, gdzie te łuki formy zawsze mnie fascynowały i uwielbiam używać ich w projektach, także chciałam trochę przenieść tego tutaj na naszą barkę. Okej, super. W ogóle powiem Ci, że jest nam niezmiernie miło w ogóle, że nas jak gdyby pozwoliłaś nam przyjechać, że nas zaprosiłaś, tudzież, że pozwoliłaś nam się wprosić do siebie.
Powiedz mi, czy Arcy to jest nazwa twojego biura, czy żeby też powiedzieć, wiesz, jak już Arcy. nagrywamy, to byśmy chcieli się też pochwalić, powiedzieć, z kim spotkaliśmy się, tak? Z jaką firmą, z jakim biurem? Moje biuro projektowe to jest po prostu Monika Ruta, architekt wnętrz, natomiast jeżeli chodzi o Arcy, to jest stricte logo rozpoznawcze, ma być barki arcystatku. Docelowo to jest arcystatek. Chodzi o to, że tutaj naprawdę będą działy się arcydzieła na wielkiej klasy. Okej. I chciałam to w ten sposób przekazać. Super, dobrze. Teraz tak, chcemy zwrócić uwagę, że tutaj pod tym takim przysłowiowym okapem, tak, który jest, Jest tak? kaskada wodna, tak. Aha, i że to jest moment, z którego będzie wydostawała się woda. Tak. Z tego miejsca będzie się wydostawała woda. Tak jest. Okej, dobrze. I no nie, powiem Ci, że ja mam dosyć taką w miarę możliwość wyobrażania sobie różnych rzeczy i przyznam Ci się, że znaczy jestem zaskoczony, bo potrafię sobie wyobrazić ten kamień, podświetlenie kamienia, bo to jest troszkę podobnie pewnie do marmuru, nie marmur, tak? Coś takiego. Są takie transparentne marmury. Onyksy, tak? Okej, dobrze. Przyznam Ci się, że to wygląda jak swego rodzaju taka trochę rzeźba na wodzie. Miło mi to tak, ale taki był zamiar. Naprawdę? Oczywiście. Bo mam takie wrażenie, że to no, w niczym zasadniczo nie przypomina barki, tak? Czyli ten charakter tego obiektu można powiedzieć, że jest totalnie jak gdyby od barki oderwany, tak? Nie ma to, tak? Pokażę później zdjęcia też, jak wyglądała ta barka, jak ją zakupiliśmy. Tak, no to jest kosmiczna otchłań po prostu, nie? Faktycznie różni się zupełnie. Natomiast arcystatek i formą chciałam faktycznie jak najbardziej przybliżyć ją nie do barki właśnie, tylko do statku. I tak. Aha, do statku. Do statku, tak. Okej, dobrze. Pytanie jest takie, czy pokażesz nam może taki trochę, nie wiem, jak to wygląda, bo byliśmy na jednym z pokładów, a poniżej tego jest jeszcze drugi, tak? Zgadza się? Możemy iść też na dach, także zapraszam. To lećmy w takim razie, spoko. Okej, czyli wchodzimy, powoli wchodzimy, tak? Kanalizacja. Dobrze, okej, tu są techniczne, tak? Zaplecze techniczne, dobrze. Teraz kroki w... Tutaj docelowo będzie kawiarnia-winiarnia. Dobrze, tutaj, w tym pomieszczeniu. Dobrze. Czyli jesteśmy teraz w tej części, która jest za tą ścianą, za tobą. To jest to miejsce, gdzie będzie ta kaskada wodna, tak? Tak, tutaj. Dobrze. Tutaj jest dosyć ciemno, ale ja myślę, że... Tutaj dopiero... Super. Czyli już jesteśmy u góry, tak? I teraz możemy pokazać naszym widzom, w ogóle pięknie mamy teraz już doświetloną, jak gdyby obraz, wszystko. Jaka jest wizja? Tutaj, na górę, bo jesteśmy, tak można powiedzieć, że na dachu, tak trochę, pokażemy jak to wygląda wszystko. Dobrze? Super. I jak to sobie wyobrażasz? W tej przestrzeni tutaj zamkniętej jest sala około 30 m², gdzie będzie kawiarnia-winiarnia. Właśnie to będzie miejsce wielosezonowe, że zimą również będzie otwarte. Natomiast ten taras w 3/4 wielkości będzie przeznaczony na ogród letni kawiarni. Okej, czyli taki ogródek typowy. Okej. Super. Powiedz mi, czy to będzie też użytkowane w takich celach komercyjnych, czy to będzie tylko dla Twoich klientów, czy jak sobie to wyobrażasz? Myślimy o tym, żeby wynająć całą tą przestrzeń pod kawiarnię, jakby nie mając doświadczenia, ciężko byłoby sobie poradzić z tematem. Nie? Gratuluję Ci, bo to jest, myślę, że fajny pomysł, żeby dać komuś możliwość zrealizowania swoich marzeń na Twojej przestrzeni. Okej, super. Przepiękne miejsce. Mamy dookoła tutaj rzekę. Jeśli chodzi o kwestię związaną z tym, czy nie chodziło Tobie po głowie, żeby tutaj zamieszkać? Oczywiście. Tak? Pewnie, że tak, ale jakby mój partner ma chorobę morską, więc temat na samym początku był spalony, ale faktycznie jest to bardzo urokliwe miejsce. Wielokrotnie, będąc zresztą na samym dole, gdzie za chwilę przejdziemy, na tym dolnym pokładzie w podpiwniczeniu, jesteśmy prawie na równi z taflą wody. Wówczas w momencie, kiedy
przepływają bądź wzbijają się do lotu łabędzie, widok jest po prostu oszałamiający, także miejsce magiczne. No. Super, super. Bardzo się cieszę, słuchaj, że mogliśmy wejść, zobaczyć tą górę. Teraz jeżeli dałoby radę i chcesz nam pokazać, to bardzo chętnie byśmy sobie zobaczyli, jak to wygląda na dole. Super. Dobrze. Czyli my tak już zaczynamy powoli sobie schodzić na dół. Tam przed chwilą rozmawialiśmy na samej górze, tak? Początek naszego odcinka był na tym poziomie, a teraz w tej chwili pozwalamy sobie zejść niżej, tak? Mamy balustradę, ok, dobrze. No powiem Ci, że tu, tak? Ale powiem Ci, że tutaj jest naprawdę mega, no metraż, przestrzeń, no ogromna. To prawda. Proszę, zapraszam tutaj. Właśnie ten efekt bliskości z wodą jest fenomenalny w tym miejscu. Super. Powiem Ci, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Pytanie jest teraz, jakie jest przeznaczenie tej części? Co chodziło Ci, w jaki sposób chciałabyś tutaj tą część wykorzystać? Tutaj będzie część ekspozycyjna showroomu. Także materiały wykończeniowe, spółki premium. Generalnie zależy mi na tym, żeby było tutaj jak najwięcej firm, których w ogóle nie ma w Polsce. Bardzo oryginalnych pomysłów. Poszukujemy, byliśmy na targach w Mediolanie, oczywiście na Warsaw Home, gdzie faktycznie klienci, firmy potencjalne, no bardzo chcą tu być, bardzo chcą tu zaistnieć, także no, dusimy do przodu, żeby jak najszybciej to otworzyć i zacząć funkcjonować. Dobrze, a powiedz mi, jak wygląda kwestia, wspominałaś mi o meblach, które są robione ze słomy prasowanej, Intarsja, tak? Ze słomy, tak. To jest moja miłość duża. Byłam na szkoleniu właśnie w Paryżu. Uczyłam się, jak wykonywać tą technikę przy użyciu słomy. No, efekty faktycznie są czarujące. Okazuje się, że w Polsce nikt nie wykonuje tego w takich dużych formatach. Owszem, są jeszcze starzy rzemieślnicy, artyści, którzy wykonują to na jakichś małych fragmentach, jakieś obrazki, szkatułki, takie rzeczy. Natomiast ja wykonuję fronty mebli, okładziny całe ścian. Oczywiście na samym wejściu na barce będzie duża 3-metrowa ściana wykonana tą techniką, żeby klienci mogli dotknąć, zobaczyć. Czy to jest takie biodegradowalne, że jak to się dosłownie tam położy w lesie, to że zostanie to zdegradowane, że przyroda to wchłonie? No, to znaczy to wygląda tak, że to jest naklejane na płytę MDF. Aha. Nie? Także, ale tak, bo tam nie ma żadnej chemii. Wodny klej, więc... Okej. Super, w ogóle genialny pomysł. Bardzo Ci gratuluję, w ogóle bardzo Ci dziękuję za to, że robisz takie rzeczy, bo przecież dzięki temu, że tak jesteśmy urozmaiceni w tych naszych, powiedzmy, planach, tym wszystkim, co robimy, to dzięki temu no, możemy dostarczyć, czy z jednej strony ja widzom pokazywać różne rozwiązania rzeczy, a Ty swoim klientom możesz tam, powiedzmy, że spełniać ich marzenia. Super. Fajnie. Czy powiedz nam 2-3 słowa o tym, kiedy było, czy może jeszcze, nie wiem, czy było, właśnie kiedy było Ci najtrudniej z tym projektem, bo też wiem o tym, że każde te blaski mają swoje jakieś cienie, tak? I myślę, że też może warto powiedzieć, że jeśli ktoś coś robi, to też, żeby czasami może zagryzł zęby i jednak dalej szedł, bo tam gdzieś jak sobie wyznaczy tą drogę. Tak, to prawda, nie jest tak różowo, jakby się wydawało na pierwszy rzut oka. No do tej pory są słabe chwile, gdzieś tam małe zwątpienia się wkradają. No, najistotniejszą kwestią tutaj oczywiście są finanse, bo co się okazuje, kosztorys, który był na początku wykonany, na ten moment już 3-krotnie przekroczył rzeczywiste wykonanie, zapotrzebowanie, a do końca jeszcze daleko, więc to jest jakaś tam kwestia. Natomiast no, idziemy do przodu, dalej, nie poddajemy się. Jesteśmy na ostatniej prostej. Teoretycznie w planie mamy otworzyć arcystatek na początku przyszłego roku. Nie wiem, czy to będzie styczeń, luty, w tych okolicach, bo wbrew pozorom, aby uruchomić showroom już naprawdę nie trzeba dużo, także czekamy na kanały wentylacyjne,
wówczas elektryka, okładziny ścienne, podłoga i ruszamy. Na co dzień zajmujesz się wnętrzami swoich klientów, tak? Tak. Także między innymi też trafiliśmy tutaj dzięki temu, że połączyła nas Kasia. Tak? Tak. Kasia i Grodno Dwór i tam znaleźliśmy, można powiedzieć, że twoje wykonanie wnętrzu Kasi, które nam się bardzo spodobało. Powiedz mi, czy dobrze zrozumiałem, że twoimi odbiorcami twoich usług jest na pewno, jeżeli ktoś decyduje się na powierzenie swoich wnętrz architektowi, projektantowi wnętrz, to bardzo często odwiedzasz takie miejsca wyjątkowe, tak? One są często twoje to już w ogóle chyba myślę, że przebija wszystkie wręcz. Natomiast bardzo często odwiedzasz tych klientów klasy premium, tak, takich biznes, którzy nie chcą udawać, że potrafią wszystko. Jest coś w tym? I chcą mieć oryginalne wnętrze, zaprojektowane pod siebie. Każdy klient jest inny ma potrzeby. Zresztą te potrzeby zmieniają się co parę lat, bo dorastają dzieci, bo dochodzi rodzic, bo jest dużo po drodze. Natomiast moją rolą jest sprostać tak oczekiwaniom, aby klient od A do Z był zadowolony. Powiem tak, nigdy, zawsze to powtarzam klientom, nigdy nie wypuszczam od siebie niezadowolonego klienta, więc wygląda na to, że jest dobrze. Czyli gwarancja obsługi. Tak. Super. Słuchajcie, w takim razie tak. Ja bardzo Tobie dziękuję, tak razem obok siebie staniemy. Słuchaj, ja bardzo Tobie dziękuję, że zgodziłaś się poświęcić swój czas, że pozwoliłaś nam wpaść do Ciebie, odwiedzić Ciebie i zobaczyć, jak to wszystko wygląda tak na żywo. Bardzo Ci, jak gdyby tutaj z jednej strony dziękujemy, a z drugiej również też gratulujemy pomysłu, tego, że jesteś zawzięta, taka, wiesz, że przecież do przodu cały czas. I to jest tak, że sukces jest Ci pisany. Bardzo dziękuję. Byłoby miło, gdyby faktycznie szybko to wszystko się ziściło i zaczęło funkcjonować. Kwestia krótkiego czasu i tak będzie, jestem pewna. Super. Trzymajcie się w takim razie i widzimy się na kolejnych odsłonach, na kolejnych odcinkach. Do miłego. Cześć, hej.